West Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Aklam along ingdeng 64 Karbi Student Association KSA Foundation Day arni katalon pon. Longri Teron lapen Bey Arong asor atum pen akele tovar keheno parpek ajok kaningri pon rinti. Nijang Karbi Anglong arlo lakha isi Duar Amla constituency keparlo Longri Teron arong lapen Bey Arong asarpimar arat atum chingrumpet pen patumi niphai 21 Jakhong achiklo Bhomta arni longri parongni arat atum pen rong atovar keheno parpek ajok kerangkha pon mate tovar gate kebi pon. Kopi apotsi tovar kerangkha pon nangkok ma pu atheke rong angbong adunghet along sangti kiphur adim ke-ongpik ajok ajo anerlo sangti kiphur pachimit mepin pen ajok rongni arat atum tovar kachalat katora do nangkoklo mate kesung do nangkoklo lapen alanglitum sangti supply lo pusitame alanglitum tovar abang cheselam ponver asonte rong arat atum la-an sung nangne mate pho nangnedetji apotlo puta rongni arat atum pen kaningri pon rinti. Bangso arong atovar keheno parpik ajok rong arat atum kedam kevang setame kachingkoi ason ta dokoklo. Keso ke-un-e kachepon setame chebu charbak si chepon nangkoklo. Lapen aphrang ke rong arlo anta tomtom auto rickshaw chevan un adim non kevan un-edetlo. Rong atovar keheno ajok osomar atum school kedam kasiksak pen kedanglok sok kachetok damji setame siksak pik anlo. Laso ajoine si rongni arat atum tovar rangkha pon nangkoklo. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Atum abang ke tovar kesiksak ajoine, han pine sang haihui anta nelitum chovan ik longledetlo, tomtom gari anta nelitum anatthu ke vang ik-edetlo. Lasi osomar ta non school ta kakhulipo, tovar anta dam iknopinlo. Scooty haihui anta nelitum pon ikno. Lasi kosonlo ma. Lasi sorkar tong kebonai po ma, la sangti kori kiphur atum tong chebonai ikpo ma. Pusi nelitum abang ke choningri iklo. Lalo nelitum non prapjin pen nangchoselamle pulote nelitum ta akesung ethepik anlo. Alanglitum ta asangti kepon ta ajo phirlo, non stop lo. Stop tepinlo kepon. Anke tovar abang ta scooty pen ta kachingkoi abang ta dolo. Sok kachokoi dam ta sok agari pen nangchingkoi hajatlo arnisi ta neli osomar atum ta. Lasi pu-an akesunglo. Non ne tomtom ta nangpilodun-edetlo rong arlo. Tomtom ta nangpilodun-edetlo, gari auto ta nangpalodun-edetlo. Lasi non abang ke majok aphan ta kelang selet jat puta avelo, kakhamkhe puta avelo. Lasi latum aphan non abang ke chebonai nangpo. Ma alangtum jongsi chebonaine pulo tangte sorkar atum tong nangchebonaipo ma. Laso alam chotlo non nelitum abang kerip dam abang ke. La sangti phur ako ari amalik atum an chingrumpet pen chebonaine pulote nelitum ako belek akengkam dengpon thu nangkokpo. Pusi pini labangso tovar karangkha pu-an arat kachetong lo. Kalanglo nelitum abang ke la tovar la sangti kepon atum abang ekdom tovar nangpanghu pilaplo. Lasi nelitum abang ke arat atum pen chingvailo, lasi tovar kedo kedam ta nelitum sung ik-olo. Lasi laso pusi nelitum abang ke pini la tovar ta kerangkha iklo. Lasi non hala alanglitum aphan nelitum chetong ik-etlo, lasi pulo. Tovar nangchebonaipi pamesen mati ke nanglitum sangti sita pon longle pusi nelitum abang ke choningri dunthulo. Chingvai-et pensi sonsi pu iklo nelitum abang ke. Mal, pini angbong chebonai, cheselam ikpo pusi nangkethak ik alangtum abang. Si nelitum abang ke padu aphan ta nelitum kelang selet kelang rem puta ave. Lasi pini arni kejok aphan ta nelitum lang selet le kebabe lasi. Amen ke Dokpi Teronpi. Nang rong ke? Ne rong ke, kene lo Teron arong. Chucha Teron. Chucha Teron arong. Ta labangso tovar kaheno-et aputhak nangli hem pilo pupo? Neli puji pulote, ani sita neli keso. Gari chohang, tomtom chohang, ta vangve, auto chohang, ta vangve. Anke keso abang sirjetlo, anpar ke dak neliphan nangkebapon iklo. Suda. Ansi doctor hem nangkepon iklo. Tom kehang ke vangvedet ke? Tomtom kehang vangvedet ke la tovar keheno ajoine lo, abang ke vangve pukoklo. Koi pulo bangso tovar keheno-et ke? Tovar keheno-et ke la sangti keroi atum lo. Sangti keroi atum. Tovar paheno-et abang ke rong asor ke keso un-e ta. Anke keduk kedam ta keduklo jo. West Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Aklam along ingdeng 64 Karbi Student Association KSA Foundation Day arni katalon pon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Aklam along ingdeng 64 KSA mahang kethek arni katalon pon. Labangso katalon pon along alanglitum pen "To stand firm for Karbi nationalism to achieve our political emancipation" pu alamthe enpon si mei dengponlo. Bangso amei along Bishnu Teron pen mei chepahemphu si mei chengponlo. Alohi aman pen kachetongdun akehai Angtong Hanse, Secretary WKAC, Rabindranath Rongpi, Ex-President Central Committee, Biswa Jyoti Teron, Central Committee General Secretary, Sar Imbe, Ex-EM Vothatlangso, Municipal Board Chairman Chandra Ronghang pen chenglok pen KSA along klem barim atum ta chetongdun. Labangso along kadokave 28 branch an atum chetongdun si mei ardi pidun. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Ning arong me birta lo, pining an abang ke Karbi Lo Charli Asong atum ningkan 64 labangso angdeng ilitum kachetalon longlo abang ke. Si kevang jelang arni pusitame Karbi Lo Charli Asong abang ke lake khei amoi arbung pusi chehok thipo lapen khei akesung do-an abang ke lake kaiketa me arjap thi pensi kachesong iphan abang ke chesik din. Non pinpur lo nanglitum Karbi akhei along non amat akesung pulotangte lake border issues lo. Border issues ta kalilo, hin toklang ahin pusitame ilitum, nanglitum theklong hurlo je itum a-foundation amatsi toklang ahin abang ke henopin khangjang. Ilitum lahai pusitame sorkar aphan alu kapajir pen kechenglok sai jokje pule kachesong asai angdeng pusitame itum keklemji aphan abang ke ilitum ke lake kaiketa me chesik dinglo. Lapen asontin pusitame Karbi akhei aphan akanahok dokoklo pulotangte labang ke Karbi Lo Charli Asong abang ke lake langunding abang ke ilitum ke lake kartang abang ke hok ponpo lasi. Ansosi ilitum Karbi arat aphan pusitame puthot kachiningri thu abang lalo, Karbi Lo Charli Asong det kachesong abang lake choklo pu kali, Karbi akhei, Karbi arat atum pusitame hirjume pen chenglok jakong horang bidi sore nangpidun pen kaike mar la Karbi Lo Charli Asong atum aphan jakong horang kepidun kapareng sapji aphan abang ke neli Karbi arat aphan pusitame chiningri thu. Okay. Penang an, kemang abang ke lake non het pen jong kali. Nelitum ke pini le chingrum dan nang pusitame kroi. Athema nelitum aphan ke nelitum a-backup lapuson komatne political background pen nelitum aphan nangvuvun lapu nangkhang het lapuson ave. Nelitum ke frankly si kaita me open. Chingrumji pon le pini mata chok, arpu le kethe kali, khei si kethe, longri si kethe, longpar si kethe. Seta nangtum kadokave ta munthi ta hailo meme, je ilitum Karbi Anglong along ajak a political party organization atum, ahamphang atum abang ke KSA aphan seta meminang jongjong la political issues mate la party kachepahaiji aphan isi arisim si pinchongdet, lake kali, lake phurkimo ta itum aphan, ilitum aphan nangkroikre, je ilitum 1959 pen vangbom pusitame kaprek kaprek a political party atum la KSA aphan kapangreng kali, la KSA aphan ke Karbi arat atum si kapangreng, Karbi arat atum si api apo, lasi lake hala political party labangso a-garbage pen si hong nangchongno pulotangte labang ke KSA kachingrum un-edetji alam asai ave, lake kachingrum aphan abang ke nelitum pen abang ke lake pini mata chok thanglam, lake ilitum ke neli muhe jong pusitame mei along pusitame ningjedaklo, KSA kachingrum kenangsot lapen chingrum nangpo pusi neli pusitame lamthe pusitame chepaklang long. Pini dak Serdihun Aklam along, Vothatlangso 64 KSA amahang kethek arni dak mesen pen talon ponlo, lapen neli dak Hamren District Committee KSA ahin pensi neliphan alui sarpo aman pensi dak neliphan nangpha ponlo. Pen neli dak mei nangdodun pen ning aronglo. Dak mesen met pen chun pamekalo. Jasemet neli pini dak neli lamthe along neli ningje abang ke KSA phurkimo, KSA legacy, koson pensi KSA ha kecheng pen keklem kedam ma, KSA kaiketa Karbi akhei pensi si karjapi, Karbi akhei kepaphrangji aphan, Karbi akhei keraikomji aphan, Karbi akhei akemang asong kepaplengji aphansi keklem pon. Lapen kaike sitame KSA amena stand do, amena stand ateng pensi keklem, dak maduk a political abin along ta dode. Sita pini isi pini theklong abang ke pini KSA pini chethak jam asonsi do, pini mane, phli pho KSA pini nangmandet asonsi dolo. Lapen menang an KSA atum abang ke dak menang an KSA a-principle, KSA ideology along pen kaprek anat kedam pensi jasemet abang ke dak rat kopima kesung keboi aputhak latum la-an langdunde. Pen government against koson ma ningje nai, government atum kechokche a-policy aputhak latum pudun nai. Isi pro government stand ke-en pon ta ili non menang an KSA atum an tengdamlo. Labang ningduk alamlo. Lapen KSA principle ideology, KSA a-legacy pen angtan kedam pusi labang ili irdamji. KSA kaike ta lake pro government kedunde, kecheng ahut pen Ganiram Timung ahut pen chenglok. Kaike KSA abang ke si check and balance, pro people alongsi do, hadak government anti policy arm karne ke kaike KSA pen kachesong pon do. Tapi pini abang ke, mane government abe kedun atum ason angdeng ta pini thekdam longlok. Sitame neli pini appeal-ji abang ke KSA do-an aro sitame pini prekjam ma chokchelo, chethakjam ma chokchelo, pini longklam isi pen longdun nangji. Lapen KSA si unlo pulote Karbi Anglong menang an dak burning issue mukha do alanglitum si chari chelom pon, including autonomous state. Autonomous state aputhak sitame alanglitum kado chingrumpetlo pulote dak rat atum kachetu, kachebor kavedetji alamthe masi ave. Lapen chunvek in sini matha. Sitame pini lason a-situation ave, pini abang chekakjamlo lasi, lata isi thetan isi ningduklo. Ba Karbi akhei aphan abang ke isi kenahok thetanlo, KSA kachethak pen tame. Ansi neli, neli, bonchon.